Úristen, most a kertben dolgozom! Nagyon jó hely! Nagyon jó hely a Natura az erdőkben és a kertben. Igen, csak a Hódviola zenekar hallotta, mert a kertben megjelkés a Hódviola koncert. Sziasztok barátaim, hogy vagy? Lawrence vagyok. Hello cyfeillion, sut wyt ti? Lawrence ydw i. Wel, dyma fi, dwi yn yr ardd. Wel, of course dwi wedi gorffen gwneud y cornel yma. Felly, dwi'n barod i symud ymlaen rownd y cornel mewn hyn. Felly, dwi'n dod yma, dim just efo metal detector, ond hefyd, mae gen i cloth. Felly, os dwi wedi darganfod unrhyw relics, dwi'n mynd i roi nhw ar y cloth. Felly, os dwi wedi gadael unrhyw relics neu pethau metal ar y deilan wedi marw, felly dwi wedi colli nhw yn haws. Heb law am y cloth. OK, dwi'n barod i weithredu rwan. Esgusodwch i fi. OK. Here we go. Oes, dwi'n barod i symud ymlaen i gwneud yr ardal yma, a wedyn i law, a wedyn ar gyfer y diwrnodau olaf dwi'n mynd i gwneud y pethau diweddglo. Esgusodwch i fi, dwi wedi colli Cymraeg am ychydig, ond os dach chi wedi gweld y Marc Owen, dyma ble roedd yr adeilad. OK, get on with it! Reit. OK, dwi'n mynd i darganfod ble o'n union. Ah. 6 feet deep. OK. Dwi'n mynd i cloth yma. Brush pad. A wedyn symud y detector. A wedyn OK, dwi'n mynd i cadarnhau. O, aros. OK. Amser i digio rwan. OK. Oh, sorry, wan. OK. Hammer down! OK, dwi'n mynd i cadarnhau. Oh yeah. OK, here we go. OK, dwi'n mynd i symud i lawr, i fyny. I weld os Os mae gyda nhw unrhyw metal mewn hyn. Ie. Yeah. Weithiau mae'n anodd i darganfod. O, mae gyda nhw rope. A rope. First find of the day. Peth gyntaf ar gyfer y diwrnod. Oce. Okay. Dwi'n mynd i... Oce. Okay. A cloff! Yma, a wedyn... Na chdi. First relic of the day. Good hunting. Happy hunting. Yes. This is what every metal detector says. Happy hunting. Sorry, I've actually paused for a moment because... never mind. Never mind. Okay, dim ots. Ah, ffôn, twig, bloody twigs. Oes, weird. Okay, dwi'n mynd i siarad Cymraeg yn waith eto. Okay, dwi'n mynd i darganfod... Okay, dwi'n mynd i darganfod os mae hwn yn nickel neu metal. Okay. I cadarnhau. Aros. Ie, yeah, na chdi. Felly, na chdi. Yn anffodus, am hwn yn un o trash. Pethau siomedig. Weithiau. Okay. O mor dwfn ac erioed. Okay, come on. Mae'r roots yn really anodd, mae rhaid i fi deud, i trio digio i ffindio unrhyw relics nath wedi cael metal. But so long as there are so many roots, it makes it hard for you to try to dig it out, or try to dig out what's inside. But maybe I have to try to dig even deeper. Ah, bloody roots, yeah. It could be that. Okay, mae rhaid i fi stopio siarad Saesneg achos dwi ddim yn eisiau gwneud y Cymru siarad o Cymraeg yn wylltio. Wel, os mae gen nhw Cymru Cymraeg ond eisiau troi i siarad Saesneg, o oh, okay, ond mae'n iawn ydyn nhw, ond dydy Gethin ddim yn licio hyn. A dydy Silad ddim yn licio iaith Saesneg o gwbl chwaith. But yeah, oes, mae Saesneg, okay, mae Saesneg yw iaith global, a mae hwn yn peryglus i unrhyw ieithoedd eraill. Ond dyna ni. Yeah. Okay. Right. Ond ble o'n union yw y metal? Okay. Oh, na, roots. Make it so hard. Okay. Ooh, but dwi wedi darganfod. Okay, aros y munud. Ah! Metal! Ah, da iawn. Gwych. Okay. Na chdi. Okay. Okay. Mae gyda nhw metal mewn hyn. Okay. Mae dŵr gen i wam. Dos i symud. Okay, na chdi. Ah. Okay. Mae rhaid i fi symud yma chydig. Wrth gwrs, mae rhaid i fi ymddiheuro i'r grŵp o worms mewn hyn. Ah, na chdi. Go, na chdi, na chdi. The roots are the most annoying. Yes, I agree. The roots are annoying. But it does link to a tree, though. Yeah? Yeah. Okay. I gadarnhau. Of gwrs, digon od iawn, dwi wedi darganfod mae ganddyn nhw rope. A rope bach. Okay, dwi'n mynd i roi un mewn un ar gyfer casgliad. A wedyn, dio, mae rhaid i fi cario ymlaen. Ia, hyd yn oed wedyn mae ganddyn nhw roots anifer. Of course, weithiau mae natur. Mae natur yn gyllyn o weithiau. Ond an? Ia. Na chdi. Okay, come on. Ti dy digio allan. Gyda nhw wedyn bod mae natur wedi rhoi pŵer iddyn ni. Ie, yeah, dwi'n gwybod am hyn. Ie, yeah. Okay, come on. Ah, yeah, just roots, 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 roots. Okay. Parhau. Unwaith eto, another nail. Yeah. Nail gynta gaf y diwrnod. Na chdi. Yeah. Mae'n creu synnwyr i defnyddio i ryw, yeah, cloth. Ond oce, okay, dwi'n mynd i gofyn i'r detector a wedyn dwi'n mynd i ail-glannu. Okay. Ah. Mae rhaid i fi digio mwy ar y ochr hwnnw. I have to dig even more in on that side here. Igen, sok munka a kertben, sok munka. Igen, rengeteg dolgozok. Oce. Okay. Y strategaeth newydd yw paid â cymryd unrhyw rocks ar gyfer casgliad achos weithiau dydy cerrig dim ond bod yn mor da nac erioed achos be dwi fynd ar ôl yw metal ac of course unrhyw gwydr nath wedi torri. Yeah. Oh, sorry, worm. Yeah. Mae worms, dwi'n cytuno, yn really da. Ond dim pan mae ganddyn nhw nifer o stwff i digio allan. Ah, brick. Roots, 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 roots. Twig. Yeah. Okay, come on. Okay, ochr hwnnw. Yeah. Mae wedi detectio yn bob man. Yndi. Oh, come on. Ww, be dwi wedi darganfod? Be dwi wedi darganfod? Waw. Oce, okay, gofyn na. Detector. Na, na, dim ond eto o gwbl. Oh, well. Wel, mae rhaid i fi glannu hyn wedyn. Oce, okay, gofyn na eto. 6 feet deep. Okay, ochr hwnnw. Just a minute. Come on. Oh, fucking claw. Na, twig. Oh. Wow. Beth yw hwn? O, aros munud, aros munud. Unwaith eto, another nail. Da iawn. Oce. Okay. Mewn hyn. A wedyn... Ble dwi wedi gadael? Aha, na chdi. Here we go. Aros munud. Na, dim am eto. Oce, okay. Trio glannu hyn wedyn.